Sara, ¿esto es lo último en decoración o tenemos una gotera? Que no se entere el portero. Tendrán que volver los bomberos. Ya he llamado a un especialista. ¿Y qué hacemos si llega antes el portero? Ah, creí que no había nadie. Y he olido esa humedad. ¿Subo mis herramientas? Tranquilo, Benito, si ya hemos avisado. Además, la humedad viene de arriba y ellos no usan páginas amarillas. Páginas amarillas, la guía de tu vida. Hola, buenas. Ah, vale. Ya sé que con ese cupón os tengo que aplicar un descuento.